Wel, caneuon newydd sbon yw'r rhain, 10 i gyd, yn bell un yn drefniannau o rai traddodiadol fel Morfawr wyt tyd na un, ond mae'r gweddill i gyd yn wreiddiol. Mae yna feirdd gyda ni fel Casi Jones Emlyn Dole, Tudur Dylan Jones, Delwyn Sion i gyd wedi cyfrannu at y prosiect yma, a dyma ni heddi nawr yn dod i'r lleithiau cefndir ar y cyfan. Wel, ni ddim yn fod yn recordio can am Martin Luther King Jr. ac yn rhyfedd iawn pan ffôn o sodri fi yn sôn am y prosiect yma oedd hi'n ddwyrnod Martin Luther King. Felly oedd hi'n addas iawn bod ni'n canu can yn dernged un o fy arwyr i. Roedd gan fo freuddwyd. Caneuon ar gyfer cynulleidfa fydd rhain i gyd yw canu yn y capeli. Ar ôl gyda ni'r prosiect ma nawr, mae yna ambell i drac piano a draciau organ a lluninnau i ychwanegu. Ond wedyn y gobeith yw bod ni'n gallu launsio'r cyfan yn yr Eisteddfod genedlaethol yn Sir Benfro eleni.